Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut i drefnu rhifau cyfeiriol fel y rhif negatif 8 neu'r rhif positif 3. Nawr, rydym yn adnabod rhifau negatif fel rhifau sydd efo arwydd negatif o'i blaen, enghraifft negatif 6 neu negatif 10. Mae'r holl rhifau eraill ac eithrio dim neu 0 yn rhifau positif, enghraifft positif 8 neu positif 11. Ond wrth gwrs wrth ysgrifennu'r rhifau positif, fel positif 8, fel arfer nid ydym yn cynnwys yr arwydd positif o flaen y rhif. Felly, rydym yn ysgrifennu 8 a nid positif 8. A dim gyda llaw, neu 0, nid yw hwn yn rhif positif neu yn rhif negatif. Nawr, wrth feddwl am rhifau cyfeiriol, mae'n syniad da meddwl am llinell y rhif, fel yr un sy'n cael ei ddangos ar y sgrin yn awr. Yn fan hyn, mae dim yn y canol, ac wrth i ni deithio i'r dde, mae'r rhifau yn mynd yn fwy, rydym yn teithio i'r cyfeiriad positif. Ac wrth i ni deithio i'r chwith, mae'r rhifau yn mynd yn llai, rydym yn teithio i'r cyfeiriad negatif. Ac mae'r llinell rhif yma'n ddefnyddiol os ydym angen ateb cwestiynau fel yr un yma. Ysgrifennwch y rhifau negatif 2, 4, negatif 5, 3 a 0 mewn trefn o'r lleiaf i'r mwyaf. So ni hefyd gyda llaw yn gallu ysgrifennu'r cwestiwn yma fel yma. Ysgrifennwch y rhifau negatif 2, 4, negatif 5, 3 a 0 yn y drefn esgynnol. Nawr, wrth edrych ar y llinell y rhif, allan o'r 5 rhif sydd gennym ni, y rhif sy'n ymddangos mwyaf i'r chwith ar y llinell y rhif yw negatif 5. Ac felly, wrth ysgrifennu'r ateb i'r cwestiwn yma, rhaid i ni ysgrifennu negatif 5 yn gyntaf. Wedyn, yn teithio i'r dde ar hyd y llinell rhif, so ni'n gweld y rhif negatif 2, wedyn dim, yna 3 ac olaf 4. Ac felly, mewn trefn o'r lleiaf i'r mwyaf, yr rhifau yma yw negatif 5, negatif 2, dim, 3 a 4. Nawr hefyd, mae llinell rhif yn gallu bod o gymorth i ni pan rydym yn ystyried y symbolau neu'r arwyddion yma. Par o linella yn pwyntio i'r chwith a phar o linella yn pwyntio i'r dde. Nawr, rydym yn gallu ysgrifennu'r symbolau yma rhwng unrhyw ddau rhif sydd yn wahanol. Mae'r symbol sy'n pwyntio i'r chwith yn golygu llai na, ac mae'r symbol sy'n pwyntio i'r dde yn golygu mwy na. Enghraifft, gadewch i ni ystyried yr rhifau negatif 2 a 4. Nawr, pa symbol sydd yn mynd rhwng y ddau rhif yma? Llai na neu mwy na? Ydy negatif 2 yn llai na 4, neu ydy negatif 2 yn fwy na 4? Wrth edrych ar y llinell rhif yn y gwylod, mae negatif 2 yn ymddangos i'r chwith o 4, ac felly rydym yn gallu dweud bod negatif 2 yn llai na 4. Yn ystyried enghraifft arall, ydy negatif 3 yn llai na negatif 5, neu ydy negatif 3 yn fwy na negatif 5? Eto, o'r llinell rhif, rydym yn gallu gweld bod negatif 3 yn ymddangos i'r dde o negatif 5. Ac felly, rydym yn gallu dweud bod negatif 3 yn fwy na negatif 5. Hefyd, rydym yn gallu ystyried y math yma o gwestiwn. Gwir neu gau, sef yn Saesneg true or false, ydy negatif 12 yn fwy na negatif 9? Wel, yn fan hyn, mae'n rhaid i ni ddychmygu y llinell rhif wedi cael ei ymestyn i'r chwith, a dychmygu lleoliad y rhifau negatif 12 a negatif 9 ar y llinell rhif. Wrth wneud hyn, fe ddylech weld bod y rhif negatif 12 yn ymddangos i'r chwith o negatif 9. Ac felly gallwn ddweud bod negatif 12 yn llai na negatif 9. Mae hyn yn golygu yn ei dro fod beth sydd wedi cael ei ysgrifennu yn y cwestiwn yn gau neu yn gelwydd. Dydy hi ddim yn gywir dweud bod negatif 12 yn fwy na negatif 9. Go wir, mae negatif 12 yn llai na negatif 9. Nawr, gadewch i chi rwan geisio cwestiynau eich hun ar y testyn yma. Mae yna 2 gwestiwn wedi ymddangos ar y sgrin. Rhowch gynnig ar y rhain, ac yna pan rydych wedi cael cyfle i feddwl am yr atebion, gewch chi gymharu yn erbyn yr atebion cywir sydd yn nawr yn cael ei dangos
ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.